Okei, ni bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai. Ni bula, bula vinaka. Bula vinaka mai Viti, mai Australia, Niusiladi, bula vinaka. Bula Lien. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na veiyasai vuravura, mai Igiladi, au kila ni dau yadra tiko vakamataka, mai Jamani, bula vinaka. Qo na katolu ni siga ni noda vuli, e? Na gone, e? Na macawa oqo, macawa ni kena marautaki tiko na vosa vakaviti. Ia. Bula vinaka mai Melevani. Ia, cola vinaka au Luke. Vinaka, vinaka na sema mai e Sicavu. Bula Seraima Cakau naita, bula vinaka. Isa dede. Bula Vini Tamanivalu. Ia. Ara na yadra Matalita Qio, kia ora dou bula mai Niusiladi. Nuitaka ni dou marautaka tiko na marautaki ni vosa vakaviti. Bula Renei, malo bula. Katakata sara tiko na draki e Hawaii, levu sara tiko na buno. Bula vinaka na Wamalaini, liga levu, mai Okaladi. Bula mai Sacramento, Marilyn Halofaki, Steri Simpson, bula vinaka noqu lewe mai Viti. Ia. Bula mai Savusavu. Bula Melissa Lilo. Bula Namosi. Isa, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Nuitaki ni o ni vakarorogo tiko mai na gone. Dou bula vinaka mai Taranaki, mai Hobsonville. Dou bula vinaka. Sa bula Sia mai Serene, John Washington, dou bula vinaka mai Cikobia. Ia, dua toka na itakitaki vinaka na wasei tiko yani qo vei ira na gone, katolu ni siga ni noda vuli, na kena vakabibitaki tiko yani na tukutuku makawa, e, tukutuku makawa kei Viti. Bula vinaka naita Silika Vakasuka. Ia. Ia, sere, sere mai na South, e? Isa, vananumi tutu masi. Tutu mano masi. Domo vinaka. Kei ratou na vuvale na Tamanisau. Master Eremasi Tamanisau. Rogo vinaka na sere na Liwavi Au na Tokalau. Bula Sia mai Labasa. Isa. Vinaka vakalevu kemudou mai Seattle. Bula vinaka. Bula vinaka Tinai Abby. Ia. Ia, sa keitou lagasere mada ga na matataka na yasana o Kadavu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni bula vinaka kece sara na vakarorogo tiko mai, mai Serene, mai Niusiladi, veiyasai Viti, Merika, kei iratou na tiko mai Europe kei Igiladi. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni na itubutubu ni veitokoni tiko mai ena nodra vuli na luveda. Na porokaramu e biu yani qo nikua, vakatabakidua sara tiko ga vei ira na gone. Taumada au na via vakaraitaka tiko yani qo na ituvatuva. E tolu tiko na ituvatuva eda na vulica nikua, eda na railesuvi, da raica lesu na veika sa da vulica. Na kena ikarua, na noda na vulica tale tiko ena ikatolu ni kovana. Mai veiliutaki na gauna sa soli kina o Viti Peritania. Eda na qai vulica tale tiko ga e dua na iyau vakaviti. Iyau era kilai tani kina na noda turaga ena gauna makawa. Kei na kena ikatolu, eda na vulica tiko e dua na noda vosavosa vakaviti. Oya na ituvatuva sa na biu tiko vei keda ragone. Kena imatai eda na raica na kovana. E a veiliutaki mai na 1874 me yacova na 1970, eda na raica kece tiko na macawa oqo. Eda na raica e dua na iyau vakaviti, eda na vulica mai na veika era vakarautaka na tukada ena gauna makawa. Kena ikatolu e dua na vosavosa vakaviti. Eda na raica mada na vosavosa vakaviti cava eda rawa ni da vulica nikua, e. Vakabula sara tiko yani vei kemuni na gone ena veiyasai vuravura, o ni vakarogo tiko mai, marautaki tiko na nomuni vulica tiko e levu na ka me baleti Viti. Au kila na veika kece eda vulica tiko qo, e ikuri tiko ni veika o ni vulica tiko mai koronivuli. E? Kevaka o ni volavola tiko e vale, rawa ni o ni vola na veika o ni vulica, o ni qai rawa ni wasea vei ira na nomu qasenivuli kei ira nomu icaba i koronivuli. E lai tukuna vei ira i koronivuli, o, i ticha, au a vulica qo vei Doctor T ena bogi. Qo na ka keitou vulica me baleta na iyau vakaviti qo, kei koya e kovana, vaka tale ga kina e dua na vosavosa vakaviti. E? Na veika kece vaqo e vuli kina o keda kece. E, na vanua cava ga o tiko kina, na ka kece da vulica tiko qo, e soli kece yani me nomuni. E, vata qo na itukutuku qo e yaga vei kemuni. E? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau veitaratara tiko mai ena nomuni dau taleitaka na vakarorogo ena ivatavata qo. Sega ni saumi, e vatavata qo e vakarautaki sara ga ena noda vinakata meda wasea e vuqa na veitukutuku vaqo vei ira na luveda. Baleta o ira qo na isausau kei Viti ni mataka. Vei ira ga na gone, au nuitaka ni ra sa vulica tiko na nodra tolu na matanitu mai Viti, eda sa vulica tiko mai na tolu na matanitu. Au na tovolea meu na vakaraitaka yani qo na mape kau a vakaraitaka tiko. E, ko na mape qo. E, au nuitaka ni o ni sa na kila na Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata. E, qo na tolu na matanitu e wasei tiko kina o Viti ena gauna nikua, e. Ko gona kina vei keda ragone, ni da vakaveikilaitaki keda vua tale e dua mai Viti, ena ka bibi meda kila se i vei vei iratou qo na le tolu na matanitu eda qali kina. Kubuna, Burebasaga se e Tovata. E? Au wasea tale tiko ga ni na matanisiga na siga Moniti na 14. E, 14, wete, awa. E, 14 na yasana mai Viti. O kila ni sa raica tiko qo. E, tekivu sara ga mai cake, o Ba, o Bua, Cakaudrove, Kadavu, Lau, Lomaiviti, Macuata, Namosi, Naitasiri, Nadroga, Navosa, Ra, Rewa, Serua vata kei Tailevu. E? Ia, ni rai tale toka ga ni biuta toka e cake ya na Rotuma, e? Ia, au dau nanumi ira vakalevu tiko na wekadatou na Rotuma, ni ratou qali tale tiko ga mai Viti. A soli iratou mai o na matanitu o Peritania vei Viti, me ratou mai vakarurugi tale ga ena nodra veiliutaki na turaga ena gauna vakoloni. Ratou tiko na 1886. 1886 sa mai qali kina i Viti na vanua o Rotuma. Dina ni sega ni dua na yasana vakataki koya, ia au nanuma meda dau nanumi iratou tiko. E? Ia, da raica sara mada na cava tale au vakaraitaka tiko na noqu ka tarava, ia. Nikua, eda na raici tiko kina na ikatolu ni noda kovana. Au sa vola tiko qo na yacana. E? Ia, eda na railesuvi tale mada, e? Railesuvi tale mada, meda raica o cei mada e se nanuma tiko na kovana koya veiliutaki mai na gauna sa soli kina o Viti i Peritania. So vei kemuni se nanuma tiko? Vakacava o koya a veiliutaki sara ga, a veivuke vei Ratu Cakobau ena kena soli o Viti i Peritania me yacova na 1874 na vula o Okotova. E a dua a liu mai, e a talai mai, a mai vei Queen Victoria. E dua vei kemuni e kila, kevaka o ni kila, ni rawa ni vola mai na yacana. E dua a mai veivuke sara ga na kena biu vata na veika vakaivola me qai soli o Viti ki Peritania ena ika10 o Okotova, 1874. E? Siga Moniti, eda qai vuli tale kina o koya sa qai mai veiliutaki vakakovana ena 1875. Kevaka o ni kila, ni qai biuta tale ga mai na yacadra i ke. E? Kevaka o ni kila, ni rawa ni biuta mai na yaca ni kovana, o koya mai veivuke kei na turaga na Vunivalu, o Ratu Seru Cakobau, na kena caka tiko na veivosaki me yacova yani na 1874 na vula o Okotova, e. Ia, oti ya sa mai volai sara na kena ivola, na Deed of Cession, ena 1874, caka ena Sova, mai Ovalau, oti ya sa qai soli na veiliutaki vei dua koya eda veivosakitaka ena siga Moniti. E? Oti ya mai cegu koya gole ena siga Moniti, sa qai dua tale tarava. E? O ni se nanuma tiko na itaba au a vakaraitaka? E? Dua qo. Au kila ni o ni se nanuma tiko na turaga qo, koya qai mai soli vua na itutu vakaveiliutaki ni sa soli oti o Viti ki Peritania. Qo na kena imatai. O ni se nanuma tiko na yacana, ragone? E? Isa, bula vinaka Salote, bula Basaga, bula vinaka. Io. Donu vinaka, io, na sau ni taro qori koya qai kena ikatolu, e? Io, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sauma tiko mai na taro qo, na railesuvi totolo ga, e, qo na kena imatai, o koya veiliutaki mai na gauna sa soli oti o Viti Peritania, mai na 1875, 1875, e? Oti ya, sa qai tiko o koya eda vulica ena noa, qo. E? Nikua eda na qai vulica na kena ikatolu. Koya sa vakamacalataka tiko mai ya o Salote Bolebasaga, e? Io. Okay, vinaka Leba, io, Sir Hercules Robinson, o koya na kena imatai, e, koya a cakava na kena veivosaki, ena kena vakaivolataki me yacova na kena soli o Viti. E, a mai veiliutaki tiko ko vaka me kovana vakawawa, e? Io, Sir Hercules Robinson, ena kena imatai. Io, sa soli oti o Viti, sa qai koya qo. E? E, koya qo. E? Okay, Sir Hercules Robinson, mai vina liu mai, ena kena veivosakitaki na kena volai Viti, io. Okay, vinaka vakalevu vei kemuni na sauma tiko mai na taro, au sa na wasea mada ga yani na yacana, o Sir Arthur Gordon. Okay, Sir Arthur Gordon, o koya qai kena imatai ni veiliutaki ena gauna sa soli oti kina o Viti ki Peritania, e? O koya na 1875, e? 1875. Meda nanuma tiko o Viti soli i Peritania na 1874. E? Ni oti ya sa qai veiliutaki o Sir Arthur Gordon. E? Ni oti o Sir Arthur Gordon, sa qai o Sir William Deveaux. Okay, Sir William Devo, o koya e volai tiko na yacana ena Devo Road. Devo Road, koya tiko qori e Suva, ya na kena karua ni kovana, ya na tiki ni siga veiliutaki kina o koya, 1880, 1880 kei na 1885. E qo na itukutuku e ka bibi vei keda meda kila, era gone. E ka bibi meda kila na veitukutuku vaqo. Sa tu na kena vananumi me vaka da veitalanoataka tiko na ulunivanua ya mai Taveuni, Devo Peak, tiko tale ga na gaunisala na Devo Road. E? Ia, nikua, eda na vulica tiko kina na kena ikatolu. O Sir John Bates Thurston. Sir John Bates Thurston, qo na kena itaba. Sir John Bates Thurston. Koya a veiliutaki mai Viti mai na 1885 ki na 1887. Qo na kena itaba. Nuitaka ni o ni sa raica tiko mai na kena itaba qo, o Sir John Bates Thurston. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sauma tiko mai na taro. Vinaka vakalevu. Ia, meda na veitalanoataka mada yani na veika e duatani kina na turaga qo, o Sir John Bates Thurston. Ko qo ko e vakayacani tiko vei na Thurston Gardens. Ko e tiko kina na valeniyau maroroi, na Fiji Museum. Da curu yani vaqo i na Cakobau Road, sa na vaqo Albert Park, sa qai tiko mai na Thurston Gardens. Vakayacani vei na turaga au sa vakaraitaka ya, Sir John Bates Thurston. Koya a veiliutaki gona mai ya na 1885 kei na 1887. Ia o koya, na ka e matalia kina na turaga qo, o koya a veiliutaki tale ga ena matanitu ni Cakobau. Ni se bera ni mai soli o Viti ki Peritania, sa qai mai veivuke tale o koya me veisosomitaki vei Sir William Devo. Da qai raica kina na turaga qo na nona ka nona taleitaki Viti, kei na nona vinakata o koya me veivuke ena kena caka vakavinaka na veiqaravi vei keda na iTaukei ena gauna ya. Da qai raica kina ya, e vuqa na turaga qo era sa mai leqa, ia era solia na nodra bula ena vukuda, e. Ia ko gone au nanuma meu wasea mada yani na nona bula na turaga qo. O koya a veiliutaki ena rua na matanitu ya, na matanitu ni Cakobau, se bera kina ni soli o Viti Peritania, ia ni sa soli oti o Viti Peritania, sa qai lako mai o Gordon, sa qai lako mai o Devo, sa qai curu tale mai loma o koya. Dua na ka na turaga qo e toka wavoliti keda toka ga na nona sasaga toka o koya me veivuke tiko ga o koya ena veiliutaki ena gauna ya, na gauna vakoloni, e. Sir John Bates Thurston. E? Ia, meda kila mada eso na itukutuku me baleta na bula na turaga qo. E? Ia na turaga qo, o koya na gauna sa mai cegu kina na nona veiliutaki ena matanitu o Viti, ena 1887, o koya sa qai digitaki o koya me High Commissioner for the Western Pacific. High Commissioner for the Western Pacific. Ko qo e qaravi ira kece vakadua o Qilivati, a yaco kina o Solomoni, me wili mai kina me yaco i Viti. O koya ena ka qai kilai tani kina na turaga qo, o Sir John Bates Thurston, ni o koya e vaka e, he was the longest serving governor in the history of the colony. E? Na ka e duatani kina na turaga qo e longest serving governor. Baleta ni a veiliutaki o koya na matanitu ni Cakobau. Oti ya mai cegu tu, sa qai veiveisau tale mai ya na veiliutaki, sa qai curu tale mai o koya i loma. Raica? E dua na ka o na turaga qo na nona mai solia na nona bula ena vukuda na veiwekani mai Viti, e? Io, e so na itukutuku au vinakata meu wasea me baleta na turaga qo, ena nona vinakata o koya ena veiliutaki. Ia, au na wasea ga vakalailai e so na itukutuku me baleta na nona bula, e? Kemuni via kila? E, ni via kila? Io, o koya, a sucu o koya ena yabaki 1836. E, 1836. Oti sara ga ya, sa sucu o koya mai Lodoni. E, sucu o koya mai Lodoni, na turaga tamana, a leqa o koya na 1847, a se qai yabaki vica, 11, sa leqa o tamana. E, ia na ka sa qai cakava na cauravou qo, sega ni vakalailaitaki koya. Na gauna se cauravou lailai kina, o koya sa qai lai kerekere o koya vei ira na taukei ni waqa mai Liverpool. E, au kila vei kemudou na wekaqu mai, era vakarorogo tiko mai Igiladi, o ni kila vinaka na vanua qo Liverpool, e. E levu kina na waqa, sa qai gole yani o koya se cauravou lailai qo. Lai kerekere o koya, kerea ni lai veivuke tu ga o koya i waqa vei ira na kaimua. E cecea na nona solia na nona gauna, e. Dina sa luveniyali tu. Sa cauravou levu mai, sa qai tukuni mai dua na waqa me sa na soko vaka ki Idia vata kei Australia. Qo donui tiko na 1853 kei na 1854, 1853 to 1854. Qo ena nodra sa vodo mai na vavalagi mai Igiladi me ra sa gole mai Australia, baleta ni sa kune na koula. E? Gold rush. Kila levu vei keda da na vulica beka na social studies ni sa kune na koula mai Australia. E sara ga, sa qai vodo mai na cauravou oqo, se cauravou kina o John Thurston, vodo mai o koya vei na dua na waqa gona ya mai Liverpool, mai Igiladi. Sa qai mai cakacaka tu o koya ena dua na waqa mai Serene. E? Sa yaco mai na waqa ya, dua na tamani soko balavu oqo, e? Soko balavu mai Igiladi. Lako mai Igiladi, sa qai lako mai Idia, sa qai lako mai Australia. Lako mai Australia, e caka o luveniyali tu o koya. Sa leqa nona ta. E dua na ka da rawa ni vulica vua. E dua na ka ya vei keda ra gone ni da vakarorogo tiko mai. Kevaka beka e sotava tiko beka na dredre i vale, e? E sa yali tu beka o ta, se yali beka o na, se dua na ka vaya yaco i vale, me kakua ni vakalailaitaki keda, e? Ni tiko vei keda na taledi, ke kila ni tiko vei iko na taledi, soli iko mo gole yani. E, na cauravou oqo, lako o koya lai vakatataro tu vei ira na tu yani ena taukei ni waqa mai Liverpool. E, lako o koya, au kerekere rawa ni mai veivuke tu. E, sasamaki, oti ya sa vuli sara toka vei ira na kaimua, lako sara lai vuli vei ira na kavetani, lako sara mai na igolegole, me ra sa gade, me ra sa dua na iwasewase me lako Idia, se me ra lako mai Australia, sa vodo sara mai o koya. Baleta ni sa ra veikilai tiko vata kei koya. Ia, na lesu tale mada i Serene. E, vei dou bula vinaka mai Serene, e, na vanua tale ga mai Serene, a mai tiko kina o Sir John Bates Thurston. E, sa qai gole mai na cauravou oqo, sa qai mai tiko voli o koya e Serene, na dua na waqa. Me kaimua tu, veivuke tiko o koya na kena dau caka na volivolitaki. E, na iyaya dau caka mai Australia, sa qai vodo mai vei na so na waqa, me ra sa qai soko wavokiti na wasa Pasifika, me ra volivolitaki na iyau koya e caka mai Australia. E? Ia, na cauravou oqo na 1865, 1865, raica tiko na date, na tiki ni siga, e, raica qo. Se bera sara tiko ni soli kina o Viti e Peritania qo, ia, sa ratou ciqoma na lotu o ira na turaga mai Viti. E? Sa cakacaka o Reverend Richard Lyth, koya da cavuta tiko na vuli ena siga na mua ni macawa, e? Da qai raici kina oqo na, ia, bula vinaka Radini, Walitia Mudu, dou bula vinaka mai Wellington. Bula vinaka Ma kei Mika mai Wellington, kia ora. Ia, 1865, sa qai vodo mai o koya vei na dua na waqa, e yaco sara i Rotuma. Raica? Na waqa lako tiko i Rotuma, lako tiko i Rotuma na waqa. Lako i Rotuma, ia qai dua na ka qai yaco. Qai lai kasa na waqa. Kasa na waqa, sa qai lai tao tu o koya i Rotuma. Oti mai ya sa qai dua na waqa gole yani i Viti. Kila na ka sa qai cakava o John Thurston, koya sa qai vodo mai na waqa ya. E, vodo mai na waqa ya, e yaco vakadua e Viti. E, raica, so na gauna me da rogoca mada na nodra italanoa na bula o ira na kovana, e? E sega wale ga ni ra gole ga mai Lodoni, Viti, sega. E, levu tale na ka ra cakava i loma, na gauna sa ra qai yaco yani kina i Viti, sa ra qai lai donuya eso na ka yaco tiko. E? Ia, da raica sara mada na cava qai yaco. Cava qai yaco. Lako yani o koya i Viti, yaco yani Viti ya, donuya sara tiko ga ni ra vaqarai tiko eso na cakacaka, me ra cakacaka ena, me ra cakacaka vata kei na mata mai Peritania. E tiko sara ga e dua na valenivolavola ni na mata mai Peritania e Viti. Eratou gadreva e dua na clerk. E dua na clerk qo vaka me dua ga na dau wili vunivola, e? Vunivola. Laveliga sara o John Thurston. Raica, lako sara o koya. Lako sara o koya lai solia na yacana, ratou taura koya sara. E, taura koya sara. Vosota toka o koya, vosota toka o koya. Talai wavoki na veiyasai Viti ena nona cakacaka vakavunivola ena valenivolavola liu ni mata i Igiladi. E? Ia, raica sara mada cava sa qai yaco. Oti sara ga ya na nona cakacaka vakaukauwa o John Bates Thurston, sa galala mai na itutu vaka-consul. E, qo vaka tiko na tutu vaka, me vaka beka vaka-ambassador, e? A yawa. Ia na itutu ya e gadrevi kina me dua me gole yani me lai veivakameautaki. Qo veivakameautaki, kila na vuna ra gone. Na gone ya era tiko sara ga kina, sa tei tiko kina na vauvau mai Viti. E? Na cotton. E, nanuma tiko ira mai Solomoni, Vanuatu, ira sa ra kau mai me ra mai tei vauvau. Na gauna ya, ra gone, na vauvau e vinakati sara ga vakalevu e vuravura taucoko. O ratou mai Igiladi, o ratou vinakata vakalevu na vauvau. Baleta na vauvau e vakayagataki kina me cula kina na isulu. E? E gauna tale tiko ga e donia tiko na ivalu, levu na ka vaya, vinakati na isulu me cula. E? Na kena vinakati me vakayagataki na veiyasai vuravura. Kena ibalebale na cotton se vauvau e dodonu me tei. E? Na vanua kece era qali kece i Igiladi, tei na dovu, tei na vauvau. Tei na dovu, tei na vauvau. Raica? Sa qai levu na veivala. Ra veivala tiko na keda na iTaukei vata kei ira na dau, ira na nodra na iteitei, ko ra mai tea tiko na vauvau. Era kai valagi. E? Ia, da na taroga mada, cava mada ra veivalataka tiko qo? Baleta na qele. E, baleta na qele. E so vei ira na turaga na gone, ra gone, ira kila vinaka tu na kena mai soli na qele vei ira na vavalagi me tei kina vauvau. E levu na qele ya e soli vakalewa. E, era sega tu ni kila na kena sa mai soli na qele. Koya na vuna e levu tiko kina na cudru vei ira na taukei ni vanua, e, vei ira na tukada, da sega beka ni kila, de so beka vei ira na tukamuni beka, tabu saka yani. Era tikitiki ni veivala qo. Sa qai gole yani o Sir John Thurston me lai veivakameautaki. Sa qai gole yani o koya, lai raica o koya ni sa ra veiba tiko vakalevu na turaga ni valagi ko ra taukena na iteitei ni vauvau vata kei ira na taukei ni qele. O ira keda na kai tiki na taukei, ia keda na kai Viti. Io. Gole yani o koya sa qai tovolea o koya me vulica na vosa vakaviti. Ia. 1872, ena nona cakacaka tiko ya o koya vei na valenivolavola ni mata i Bolatagane. Sa qai gadrevi mai e dua me laki vunivola vei Ratu Seru Cakobau. O cei sa qai soli vua na itutu ya? John Bates Thurston. E? 1872. E, da qai raica qo. 1872, da wiliwili mada noda fika. E? 1872, 1870, ko cei tarava? 2, 3, 1874. 1874, sa soli o Viti Peritania. Raica? Kena ibalebale mai na 1872, na turaga oqo John Bates Thurston, o koya rau sa cakacaka vata sara ga vakavoleka kei Ratu Seru Cakobau, na turaga na Vunivalu. Ni o koya sara ga na nona vunivola. O koya tale ga o qai rogoca e muri ni cakacaka vata sara ga o koya kei Sir Hercules Robinson ena nona talai mai vei na Ranadi o Queen Victoria me mai cakava na veivolavolai me baleta na kena soli o Viti me sa qali i Igiladi. Da qai raica ya, e? Totoka vakaoti, da qai raica ni da qai cakava na veivakadidike me baleti ira na kovana, da qai raica dua na ka na cakacaka levu ra cakava. E? Ira sega ni lako ga mai ra lai dabe tu na valenivolavola, sega. E caka qo baleti John Bates Thurston. E? Gole mai Liverpool, vodo mai na waqa, lako mai Australia, vodo mai na waqa, Rotuma, kasa na waqa, lako mai Viti, mai cakacaka na valenivolavola ni mata i Peritania. Oti ya sa mai nona vunivola sara na turaga na Vunivalu, Ratu Seru Cakobau. Sa qai gole mai o Sir Hercules Robinson, rau sa qai mai cakacaka vata kei Sir John Bates Thurston ena kena biu vata na kena volai na ivola ena kena soli o Viti Peritania. Ia dua na ka au na via wasea, e duatani kina na turaga oqo. E? Eda vulica tiko mai na ka e duatani kina o Thurston, o vosoti au, Gordon. E? Sa da raica mai dua ka e duatani kina o Devo. E, so na ka era veivuke vei keda. Kena ikatolu, qo o Thurston. E dua na ka e matalia kina o koya. Koya e vinakata o koya me taqomaki na noda qele. E sara ga na ka e vinakata o koya. Ena nodrau cakacaka vata kei Sir Hercules Robinson, rau cakacaka vata kei na turaga sa bale na Vunivalu, Ratu Seru Cakobau, na nona vinakata o koya me taqomaki na noda qele. Da qai raica qo, e levu toka na kovana qo ena nodra mai veiliutaki, e dua ga na usutu era vinakata tiko ke soli o Viti Peritania na noda qele me maroroi. E, da qai raica na gauna qo, 83 na pasede, vakatau na ivola eda wilika, dua na ivola au wilika ni tukuni 90 na pasede ni noda qele. E wili tiko vei keda, e taukei ni vei keda na iTaukei. E, ko gona kina ya, eda na vakananuma tiko kina na italanoa makawa me baleti ira na kovana ena vuku ni ka era mai cakava. e? E valataka toka o koya na noda qele, e? Me yacova sara ga na nona mai leqa. E vinakata o koya me vakaivolataki. Da qai raica ya, na ka kece e yaco tiko qo, e se bera ni sucu kina na turaga talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna. Da qai raica ya, na gauna sa qai sucu mai kina na turaga o Ratu Sir Lala Sukuna, sa qai mai tomana o koya na tatadra e sa biu voli mai, right? Sir Hercules Robinson, o Sir Arthur Gordon, o Sir William Deveaux, qo sa qai lako mai vei Sir John Bates Thurston. Nuitaka ni o ni na nanuma kece tiko na yacadra kece. Siga Vakaraubuka, ena qai dua yani na noda railesuvi. Me da na raica kece kina o cei soti mada ra kovana. Na gauna kece ya, na gauna sa soli kina o Viti Peritania, na ikatini ni Okotova, 1874. Sa donu ya ra gone? O kila sa totoka sara na ka da vulica ya, me baleta na turaga qo, e veiliutaki o koya mai na 1885. Ia, dua na ka au qai raica na ka baleta na turaga qo. Dua tale, vosa Tiago. Levu sara na ka au vulica me baleta na turaga qo. O koya, e a mai kovana vakarua. E a mai cegu tale dua na gone lekaleka loma ya. O koya me veiliutaki ya, ko na tiki ni siga au sa tukuna vei kemuni ra gone. 21st January 1885 to 1st January 1887. E? O koya mai, he was a governor of Fiji. Oti ya, qai dua na cegu i loma ya. Au sega mada ni kila na cava e cegu kina, e dua na yabaki. Dua na yabaki me cegu. Oti ya qai lesu tale mai o koya. Lesu tale mai o koya, me veiliutaki tale o koya na 1888, 1888, me yacova na 1897. E sara ga na yabaki e leqa kina. Da qai raica ya? Sa rauta me soli vei koya na icocovi ni turaga e balavu na nona veiliutaki ena gauna vakoloni. E veiliutaki mai na gone ni Cakobau, na matanitu na turaga na Vunivalu. Me veiliutaki ena 1885 kei na 87. Qai mai cegu vakalailai, qai tekivu tale o koya. 1888 kei na 89. Raica ya? Sorry, 1897. E? Wow. Balavu dina. Koya e veiliutaki sara tu ga me yacova na nona mate, e? Da qai raica, da vakavinavinakataka eso na turaga qo era solia na nodra bula ena vukuda na iTaukei mai Viti. Au sa nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa ni noda kovana mai Viti. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai. Tako Lavo Lawetabu, dou bula nako mai Navua, nuitaka ni dou bulabula nako tiko. Ia, nikua eda na raica na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa, na noda iyau vakaviti. Na noda iyau vakaviti ra gone, na civa vonovono. Civa vonovono. Au sa biuta yani eso na kena itukutuku ena noqu taqa ni veva ni volamata. Au sa biuta tale ga yani ena noqu taqa ni veva ni Talanoa with Doctor T. E rawa ni o ni rai na Talanoa with Doctor T, rawa tale ga ni o ni rai ena noqu page ga na Tarisi Sorovi Vunidilo. Au kila na gauna oqo na via kerekere yani vei kemuni ra gone, ni kerekere vei ta vata kei na mo ni subscribe ena noqu YouTube channel. E? Au vinakata me levu me ra lewena na noqu YouTube channel. Na kena levu ga na kena vinaka. But au na biuta tiko yani e levu na noda video. Video ni vuli. Sega ni saumi. Na veika kece qo, vakavinavinaka vei Lavo Tamai Rokobati, vakanakonako vei Rakobati vata kei Leo Naikasau, ena nodrau veivuke tiko vata kei au me biu yani na noda video. Kevaka e warai o ratou, au na warai ni cakava na koya qoi. Me da vuli tiko ya vaqoi. Vakanakonako sara vei ratou na veitamani mai Namosi, ena nodratou solia tiko na nodratou gauna me ratou vukei au. Me da rawa ni da vuli kece tiko kina. Ia. Nikua, na noda iyau vakaviti, na civa vonovono. Civa vonovono qo ra gone, e caka ga mai ena qa ni civa. Na qa ni civa. Kila na sere ya, so vei kemuni sa na rogoca beka na mata ni civa. Kila ko na sere ya? Na mata ni civa o vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Ko na sere ya? Io, ko na mata ni civa ya, qo na qana. E raici ira na gauna makawa, ira na noda qase. Ira sega ni ra vanataka ga na lewe ni civa, ra kolotaka laivi na qana. Ira maroroya na qana. Era qai vakayagataka, e? Io. Ira na vakayagataka na qa ni civa, era vakayagataka tale ga na tabua. Era qai vakayagataka tale ga na magimagi. E? Qai raica qo, na kena caka na civa vonovono ra gone, era veivuke sara ga vakalevu na wekada mai Toga. E musumusu sara ga na tabua. Da kila, o keda na iTaukei na tabua e dua toka na noda iyau levu, e? Sega ni da kauta mai na isele me da musumusuka, e? Rawa ga vei iratou na Toga. Ira tale ga mai Toga e levu ira na tavuto. Dau levu na tavuto e gole mai vaqo, gole mai Niusiladi, lako cake mai Toga, oti ya lesu sobu tale, dau lai kasa vakalevu i Toga. Sa qai dau ra cavuta na bati ni tavuto, sa ra qai dau cakava me tabua, ra qai kauta mai Viti. Me ra, vaka me ra veisa. Na gauna makawa ra dau veisa o ira na wekada mai Toga vata kei keda mai Viti. Ira kila o ira na tabua e noda iyau talei. Na tabua vaka noda ilavo. Na tabua. Qo me da na raica mada yani so na kena itaba, e? E vakacava tu mada na bulibuli ni civa qo? Dou qai taro tiko mai. Sa rogorogo vinaka dina na yacamu. O Yin Yang Yung. Wa, sa yawa. Vaka beka vei au gona beka Nadroga. Bula vinaka Yin Yang Yung. Qo na civa. E? Ni bula vinaka, bula vinaka Kanisi Uqe, bula noqu lewe, vinaka na vakasarasara tiko mai. Dou bula vinaka, au tiko dua na kamakama, ni bula vinaka. Vinaka Eddie Captain, donu vinaka. Na civa ya na pearl. Au kila o Yin Yang Yung, sa na kila beka ga o koya na pearl, e? Yaca beka mai Nadroga na pearl. Se vakacava tau? Keitou mai Kadavu sa raici keitou ga na civa. Raici ratou mai Nadroga, ratou Yin Yang Yung, sa yawa. Okay. Sa ni raica qo, qo e dua na civa vonovono. Sa dina. Totoka. Qo na vabita ni vavalaka i loma qo. Yin Yang Yung, qo na civa. Ko e lolo tiko. E? Ko e lolo, ya na qa ni civa. Sa gauna vakayagataki kina na mata ni civa. Sa qai vakayagataki mai na qa ni civa qo. Vei kemudou noqu tauvu mai Nadroga. E? Qo, na civa qo, se na black pearl, e? Black pearl. Kena yacana vakadavu. E? Ia, bula Kanisi. Ia, ko na kena ko vulavula tiko qo, rogo, raica qo na biuta ni vavoleka. E, na tabua. E, na bati ni tavuto. E? Bati ni tavuto qo na tabua. Ia, da raica na kena wa, na wa na magimagi. E? Qo. Totoka vakaoti, e? Raica qo. Qo gona na civa vonovono. Isa, bula vinaka Dibale. Bula vinaka, Mutu, bula vinaka. Isa, vanananu sara ga i Vunimono. Bula vinaka. Ia. Isa, dou bula vinaka mai Tokyo, mai Japani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, e? Qo eda na sarava mada qo, qo na noda iyau vakaviti, eda na vulica ni ko qo ra gone na civa vonovono. E? Ko qo na civa, na black pearl. Sa raica tiko mai, black pearl. E? Ko qo na tabua, ko qo era cakava era na turaga ni Toga. Era kauta na tabua, na bati ni tavuto, era qai lai musumusulaka vakamatailalai, e? Sa qai, io. Ia, qo sa tukuni yani qo vei Yin Yang Yung, qo na black pearl. Sa kaya mai o koya na black pearl kece tiko mai vei iratou e Sesevara. Sa yawa. Raica au sa na kere black pearl, se red pearl. Tiko beka tale ga na purple pearl. Vakacala vinaka tau. E, qo na civa vonovono. E, tiko tale qo so na kena mataqali tale qo. Raica qo, qo na civa vonovono. E, raica qo na batina qo, rairai totoka, raica qo vaka toka na bulibuli kalokalo, na civa toka e loma, kalokalo toka e sau, qai vakayagataki toka na magimagi. Raica qo, magimagi. E, na magimagi e toro vata toka, e? Io, na taro ni tiko, na cava sara mada na yaga ni civa vonovono, o cei mada era dau dara? E? Ko tale, o tale kena mataqali. E levu ira qo era tu ena vei museum ena veiyasai vuravura. E bau kalougata ni au lai cakacaka ena so na veivanua ena veiyasai vuravura, au lai raica tu na vei civa vonovono vaqo, qo era dau dara ga na turaga. E, qo vaka na nodra itaube, era dau taubena ena nodra gole yani na ivalu, se ra gole yani so na bose, bose vanua, qo e vakaraitaki ni nodra itutu. E? Ia, ko na kena qo, au na via wasea yani vei kemuni dua na kena italanoa, ko na kena qo, qo e tiko mai na Auckland Museum. E, au na via talanoataka yani dua na kena italanoa. Ni via rogoca, e, ko na kena qo, ko vakaraitaka tiko ni qo. Qo e tiko tale ga, na yacana qo na civa vonovono. E, ni vola sara na nomuni pepa, civa vonovono. Na vonovono, na vosa makawa ni semasema. E, qo? Sema qo, sema qo, sema qo, sema qo. Qai curu mai na civa qo, ra qai sema vata. E? e? Ia, na gauna qo sa da sega ni vakayagataka na vosa na vono, e? Da sa vakayagataka ga na semasema, e? Na gauna makawa era vakayagataka na vono, koya e vakayagataki kina na civa vonovono. E, se na civa e qai sema mai kina na tabua. E, koya era toka qo. E, koya gona kina qo na cakava ga e dua na italanoa lekaleka me baleta koya na civa qo koya da sarava tiko qo. E, koya na civa vonovono qo, e tukuni ni e kau yani ena Auckland Museum. E tamata qo na kena totoka na italanoa qo. E, e kau yani vei na Auckland Museum. Donia, awa, tiko na kena itukutuku. Qo. E a nona, o, raica, e dua na turaga qo. O Honorable James Burton Turner. E, na turaga qo, o koya a qai lai, e cava qo, me lai veiliutaki kina o koya i Viti. Sega ni veiliutaki ena matanitu, ena noda koro turaga mai Suva. E? Me lai kena iliuliu o koya na nona tiko voli mai Suva. O koya a sucu mai na Bay of Islands, mai Niusiladi, ena 1849. A qai lai vuli o koya i Wesley College. Raica? Vei kemudou na tiko mai Niusiladi na vuli mai Wesley College, na turaga qo, o James Burton Turner, o koya a kauta mai na civa vonovono ya ena nona tu mai Viti. Lesu tale mai Niusiladi, kauta vata mai kei koya na civa vonovono qo. Sa qai mai maroroi tiko qo ena Auckland Museum, e? Kena ibalebale vei kemudou na tiko mai Niusiladi, kevaka o ni veigadei i kea, rawa ni o ni lai raica na civa vonovono ya qai kau yani na museum ena 1925. 1925. E? Raica ya? E sema toka na civa vonovono qo ena noda vanua mai Viti. E, totoka vakaoti, e? O na raica mada na nodatou gauna? O, io. E? O kila sa na voleka sara ni mai cava na noda veitalanoa nikua, meu sa na wasea tale ga yani na noda ikatolu ni wasewase ni veitalanoa. E, noda ikatolu ni wasewase, a sa i koya na noda vosavosa vakaviti. E? Ia, se bera ga ni da gole ina vosavosa vakaviti, au na vinakata ga meu wasea yani na cava mada na bibi ni civa vonovono, e? Na civa vonovono oqo e tukuni gona ni ra dau cakava na turaga ni Toga vata kei ira na Samoa, oqo ira na mataisau. E? Era dau, baleta na ligadra e matau na tawaqa, e levu na ka vaya era cakava, e sega toka ni cakacaka rawarawa na kena dau biu vata na civa vonovono. Era cakava sara ga o ira na turaga mataisau. E tukuni gona ke sega ni o ratou na Tafau mai Fulaga, a wili tale tu ga kina o ira na veiwekani vei ratou na Lemaki mai Kabara, e. O ratou na vanua oqo era dau kilai tani ena kena dau ta na waqa. E tukuni gona ni o ira gona na turaga ni Toga kei ira na turaga ni Samoa, ko era dau ta waqa, era dau cakava sara ga oqo me ra cakava na civa vonovono me nodra vakatabakidua na turaga mai Viti. E nodra ga na turaga. Kevaka e dua e dara tiko ena civa vonovono, eda rawa ni kila sara ga na nona itutu vakavanua. O koya e turaga ni vanua. E na sega ni dara e dua na tauvanua. Baleta ni caka sara ga vakatabakidua vei ira sara ga. E? Io, nuitaka ni o ni na taleitaka na noda iwasewase ya ni karua ni wasewase na noda veitalanoa na civa vonovono. E? Ke dua na nomuni taro, ni qai tovolea mo ni biuta mai na nomuni taro ena noqu ivolamata se na noqu email na talanoawithdrt@gmail.com. O rawa ni qai tovolea mo na qai sauma yani na nomuni taro. Ia, qo ni otioti ni noda veitalanoa nikua ragone, vosota sa via balavu vakalailai na noqu vakayatuyatu nikua, eda na raica na noda vosavosa vakaviti, eda na raica tiko kina e dua na italanoa ni ika. E na italanoa ni ika qo, na nona ibole, da tu vata ga, vuvu na wai. Da tu vata ga, vuvu na wai. E, qo na noda vosavosa vakaviti. Au nuitaka ni so vei kemuni sa rogoca oti beka na vosavosa vakaviti qo. Ia qo e baleta sara tiko ga e dua na ika, na yacana na nuqa. E, au na biuta yani na kena itaba. E, qo na nuqa. E, qo na nodra ibole na ika qo na nuqa. E, au na biuta ga ni taba qo me baleta na nuqa. E, oi, vinaka Laveti. Io, na qai vakabalavu tale ni mataka, e? Io, vei kemuni na sarasara tiko mai, ena lekaleka ga na noda gauna nikua baleta ni nodra gauna na gone, au na qai tomana tale na siga ni mataka, dua tale na gauna veimama tale ni aua, e? Ia, Qo na ibalebale ni noda vasavasa vakaviti ra gone, na biuta toka na itaba qo mo ni raica tiko, na itaba ni nuqa, na kena ibalebale, e vakaibalebaletaki na ivosavosa oqo ena ika nuqa ni ra dau qeleqeleni vata tu. O koya gona, ni ra kovuti se bunuci e dua na qele ni nuqa, era sa qai vakavuvuya na wai me ra dro yani me ra bula. Raica ya, qo na ka era dau cakava na nuqa. Era dau qeleqeleni vata me qai vuvu na wai, na gauna me vuvu kina na wai era qai dui dro. E? Ia, da raica ya na noda, na ka da vulica kina oqo, ni da cakacaka vata, eda rawa ni rawata e levu na ka. E? Ni da tu vata ga, ena rawa na veika kece. Ena vuvu na wai, ena tara oti na vale, ena tei kece na iteitei, se cava ga e vinakati me caka, ena rawa ni caka. E? Ia, ena vukudra na gone, ko ra kila ga na vosa vakavavalagi, au sa na tovolea mo na wilika yani na kena vosa vakaperitania, e? When we are together, we get a lot done. This idiom is synonymous to what the nuqa fish does. When there is a school of nuqa, they collectively make the water murky so they can protect themselves. This teaches us to work together to achieve a common goal. Raica ya? Totoka sara ga vakaoti, na ika qo na nuqa, ni levu na ka eda rawa ni vuli mai kina. Au nuitaka ra gone, ni o ni taleitaka na noda vosavosa vakaviti ya, da tu vata ga, vuvu na wai. E? Totoka vakaoti, e? Au nuitaka ya, ni sa na mai otioti ni noda katolu na noda wasewase ni vuli, sa da na mai cava tale ga i ke na noda veitalanoa. Vosota ni lekaleka wale ga na noda veitalanoa nikua. Ia, au nanuma tale ga meu vakavinavinaka tale ga qo vei dua na turaga e tiko tale ga na nona ivola, turaga ni Viti, o Doctor Joe Veramu. Josefa Veramu. Au vinakata meu vakavinavinaka vei na turaga qo, o koya e vola tale ga dua na nona ivola me baleta na noda vosavosa vakaviti. Kevaka o ni raici Doctor Veramu, ni qai tovolea mo ni qai vakadewataka vei koya na neitou iloloma ena noda vuli vata kece tiko, na noda vulica tiko e levu na ka me baleta na noda vosavosa vakaviti. Kevaka o ni via volia na nona ivola, rawa ni o ni volia na nona ivola, ni o koya sa vola tu na noda vosavosa vakaviti, e? Vinaka vakalevu sara na bula o Malaini mai Niusiladi, vinaka Siteri Simpson, kei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Au nuitaka ni da na vakauqeti kemuni mo ni subscribe mai na noqu YouTube channel. Kerekere mo ni curu yani na noqu koronivuli, sa tiko na noda koronivuli ni vuli ra gone ena YouTube. Kerekere vei Na vata kei Ta me ratou curu tale ga yani ena YouTube channel na Talanoa with Doctor T. Vinaka vakalevu sara, keitou sa loloma sara tu yani qo i Hawaii. Au vakavinavinaka vei Lavota mai Rokobati, Rokobati vata kei Leo, ena nodratou dau veivuke vakalevu ena kena biu vata tiko yani na noda vidio oqo. Vakavinavinaka sara yani vei kemuni taucoko, Epeli Ole, vinaka vakalevu, vei kemuni na tiko voli ena veiyasai vuravura, Lavo Lawetabu mai Navua, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, au sa loloma sara tiko yani vakalevu vei kemuni, me yacova tale na siga ni mataka, nanuma tiko na noda vosavosa vakaviti, da tu vata ga, vuvu na wai. E? Na ibole, na iranuqa. Da tu vata ga, vuvu na wai. Vinaka vakalevu Vaela, vinaka vakalevu Mere Lita, Ratubalavu Sivisivi, au sa vakamoce tiko yani, loloma sara yani mai Hawaii, qai sota tale na siga ni mataka. Ni sa moce mada.